Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah ittaqullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yebteği gayrel İslami dinen felen yukbele minhu ve huve fil ahireti minel hasirin. Sadakallahul azim. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm Ve'lemû ennallâhe kad iftarada aleykumul cum'a ilâ yevmil kıyâme. Sadaka Rasulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Sayğılı ve muhterem dindaşlarım! Hazreti Adem, aleyhisselâmdan Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge qadar bütün nebiylerin, bütün peyğamberlerin ortaqlaşa çağırğan şey İslâmdır. Yani tek Allahqa ve Onıñ yollağanlarına qulaq asıp boysunmaqtır. Alemlerge rahmet olaraq yiberilgen soñ peyğamber ise Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemdir. Onıñ ketirdigi soñ din ise İslâmdır. Hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimede Yüce Allah şöyle buyura, Kim İslâmdan başqa din qıdırsa, bu ondan asla qabul olmaz. O insan ahirette de zararğa oğrar, dep buyura Yüce Allah. Bu alda insanğa baht ve seadet berecek Adalet, haq ve ürriyetni temin etecek bütün esaslar İslâmdadır. Bu sebepten, men musulmanım degen er kes, aqlını uydurılğan fikirlernen meşğul etmeyip, İslâmnıñ prentsiplerine sımsıqı sarılmalıdır. Şimdi ise, aytılacaqlarğa qulaq asıñız ve göñülden diñleñiz. Çünki sizge Peyğamberimizniñ ağzından çıqqan hutbelerden bir parçasını taqdim etecegim. O ise insanlarğa eñ güzel yolnı köstergen ve eñ mükemmel nasiatlar bergendir. İnsanlıq içün insanların aq ve uquqını saqlap qalma adına ise iç bir sistem, hiç bir cemiyet veya şahıs Ondan daha mükemmel, daha tekmil bir fikir ve söz beyan etmegendir. Söyledigini yaşağan ve yaşağanını söylegen sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile sizlerni yalıñız qaldıram. Ey, insanlar! Ölüm kelmeden ögüne Allahqa tevbe etiñiz. Fırsat qaçmadan yahşı ameller, işler yapmağa tırışıñız. Gizliden, yani saqlı ve açıqtan çoq sadaqa bermek ve Allahnı çoqça añmaq suretinen Allahqa yaqlaşıñız. Böyle yapsañız, rızıqlandırılır, yardım körer ve qaçırğanıñız şeylerni qaytarıp alırsıñız. Biliñiz ki, Allah sizge qıyametke qadar cuma namazını farz qıldı. Kim men hayatta eken ve menden soñra emiyetsiz sayıp, cumanı terk etse, Allah onıñ işlerini ondan ketirmesin. Tevbe etkenge qadar o insannıñ başqa eyiligi yoqtur. Kim tevbe etse, Allah onıñ tevbesini qabul eter. Ey, insanlar! Sağlığıñızda ahiret içün azırlıq yapıñız. Mutlaqa er biriñiz ölecek ve sürüsini çobansız bıraqacaqtır. Soñra Allah oğa tercümansız ve vastasız aytacaq ki, Saña Menim elçim. Menim yollağan peyğamberim kelip emirlerimi tebliğ etmedimi? Haber bermedimi? Men saña mal-mülk berdim, pek çoq eyilikte bulundım, sen özüñ içün ne azırlap ketirdiñ? Bu sualnen qarşılaşqan er kes sağına ve soluna baqacaq, bir şey körip olamaycaq. Ögüne baqacaq ve ceennemden bir başqa bir şey körmeycek. Öyleyse kim özüni yarım hurma bile olsa, yani az bir şeynen de olsa, ateşten qurtarıp olacaq ise, o hayır işni emen yapsın. Onı da tapıp olamaz ise, tatlı bir söz aytıp, yahşılıq etsin. Ey, insanlar! Allahu Teala caillik devrinden qalma bütün yaramay adetleriñizni ve atalarıñıznen maqtanmaqnı alıp taşlağandır. Bütün insanlar Ademden, Adem ise topraqtandır. İnsanlar eki qısımdır. Birincisi, Allah qatında eyi, şerefli ve muttaqiy, yani elâl ve aramğa diqqat etken, ekincisi ise zalım ve qıymetsiz olğanlardır. Diqqat etiñiz, dünya sizge arqasını çevirgen, kete. Ahiret ise sizge doğru kele. Diqqat etiñiz, siz şu anda esabı olmağan bir amel künlerini yaşaysıñız. Faqat ameli olmağan esap künü ise çoq yaqındır. Allah, celle celâluhu, dünya nimetlerini sevdigi ve sevmedigi bütün qullarına bere. Çünki Allah Rahman sıfatına saiptir. Bu dünyada imanlı, imansız, kâfir, münafıq, dinsiz, er kesge Rahman sıfatınen bol-bol rızıq berir, rızıqlandırır. Ahiret nimetlerini ise yalıñız sevdiklerine berecektir. Rahim sıfatınen tek Öz yaqın ve sevdigi qullarına berecektir. Allahu Teala cümlemizge ahirette Allah'ın sevgen ve emiyet vergen qullarından cümlemizni eylesin. Amin. Allahu Teala dinimiz İslâmdır deyip, o İslâm adına, o İslâm diniñ içinde olğan ve içine toldurılğan manağa lâyıq bir şekilde yaşamağa areket etken qullarından eylesin. Amin. Allahu Teala cümlemizni bir-birini Allah rizası içün sevip, bir-birine yardım elini uzatıp, Allah yolunda hayırlı, sevaplı işler yapmağa areket etken qullarından eylesin. Amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm. Kemâ kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilîn Essalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiy Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ barakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Umera ve Uthmâne ve Ali. ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Oquğanım ayette Yüce Allah şöyle buyura, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter, edepsizlik, terbiyesizlik, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasihat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun.